Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Haray musiɓɓe julɓe, ko hatti hatti kon, ɓaawo nde yettuɗen Allah subhanahu wa ta'ala, reeni ko balɗe seeɗaaje lutti ɗoo e suumaye. Haray ɗen tori kala taƴondirɓe yo ɓe eto ɓe moƴƴintina ɗoo e suumaye on. Barakallahu fikum. Wata en jaɓu seytaane sakko en e ndu lewru waɗandu barke. Wata en jaɓu hooren balɗe 30 maa balɗe 29, tawa golle men ɗen ƴawnataake ka Joomi men subhanahu wa ta'ala, sabu ko taƴondirɗen kon. Wata en jaɓu seytaane sakko en nde moƴƴere ɗoo. Haray non, hilan yaafini e julɓe wonɓe ndaarude en ɓen fow. Gooto kala e men hino anndi annde ko aani, yo Allah ittan mo annde makko nde. Sabu ko Allah daali kon, "Inna shaytana lakum adu, fattakhidhuhu aduwwa." Wonde goɗɗo jokkay seytaan, haa seytaane waɗina mo ko o ninsata. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu en ninsugol aduna e laakhira. Hiɗen tori Allah yo Allah surru en aduna e laakhira. Haray kala taƴondirɓe yo ɓe eto, ɓe moƴƴintina ɗoo yo suumaye on naatude. Woni ko siinaaɓe, ɓay ko ɓee ɗoo ɓurata taƴondirgol ko juuti, yo ɓe geru ɓe hiwrondira ɗoo yo suumaye on naatude. Woni si ko kawtalɓe, woni si ko gollidayɓe, woni si ko kala no waawi wontirde, toroɗen Allah yo Allah yaafo en. Ko watti ɗon kadi, musiɓɓe julɓe, e ndee deftere ɗoo, on yi'ii ndee deftere ɗoo, ko deftere Qissatu Saalihiin, qissaaji 300 no ɗoo. Qissaaji 300. Qissa mo jannguɗaa woo, a taway ko on qissa ɗon ɓuri yurmude. Haray ko fii honɗun yewtenten ɗii qissaaji ɗoo? Ko fii yo en ƴettu exemple e majji. Ko ɗun Joomi men daali, "Fa dhakkir, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Haray ka ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah reenu en e oo gaɲo men seytaan. En tori Allah yo Allah reenu en e oo gaɲo men seytaan. Wallahi, musiɓɓe julɓe, seytaane waɗinay goɗɗo ko o ninsata. Yo Allah dandu en bone seytaane, yo Allah dandu en fitna sonnaaɓe ɓen. Yo Allah dandu en bone seytaan, yo Allah dandu en fitna sonnaaɓe ɓen. Allahumma amin. Si en wi'i fitna sonnaaɓe ɓen, woɓɓe miijoto façon goo, yani jokkugol ko welata wonkil e fee sennaaɓe ɓen haa ukka on tigi e fitna. Ngon sengo ɗon haray wonɗen e yewtude. Sabu ko ɗun Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Mi accaali fitna ɓaawo an ɓuroowo lorrude worɓe ɓen haa hewti sonnaaɓe ɓen. Mi accaali fitna ɓaawo an ɓuroowo lorrude worɓe ɓen haa hewti sonnaaɓe ɓen." En tori non Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah reenu en e kala fitna ko woni e arde. Allahumma amin. Haray kadi hiɗen tori lillahi wa fillah, kala yimɓe ɓe tawata ko taƴondirɓe, yo ɓe geru ɓe moƴƴintina ɗoo e suumayee on hewtude. Barakallahu fikum. Haray kadi en anndi ka aduna ɗoo, neɗɗo fow neɗɗo faljay. "Kullu ibnu Adama khata wa khayru khata'ina tawwabun." Banu Adama fow faljay, kala yaroowo ndiyan o faljay. Ɲande goo o waɗay ko tawata ko faljere. Haray non ko ɓuri moƴƴude e faljayɓe ɓen ko tuubooɓe ɓen. Faljere kadi no wontana neɗɗo waaju. Goɗɗo no falja, o anndinee o falji, wontana mo waaju, gila ɗon naɓi yeeso. Barakallahu fikum. No woodi qissa wonɗo importance fii surrugol neɗɗo. Mi yewtay on ɗoo qissa ka vidéo ɗimmo, ndaaren yimɓe ɓaawo ɗoo ɓen ko honno ɓe waawirnoo surrugol tagaaɗo. Fii yo ɗun ɗoo wonan en exemple fii men enen kadi. Ko honɗun qissa yewtantee? Ko fii yo en nanu, gollitiren. Wonaa nanugol ngol tun, ko nanugol gollitira. Barakallahu fikum. wa ahsana Allahu ilaykum. Ka vidéo ɗimmo en waɗay qissa on, insha Allah.